Hallelujah. Donghnak caan, donghnak zan tiang tu bantukin caan hmanṭi khawhnak thluachuah a kan zaangfaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan cu Thiang Thlarau kong kan ruatṭi hna lai i Thlarau khah nun timi zei bantuk set dah a si ti kan ruahṭi lai. Cun Thlarau in kan khah khawhnak ding caah kan i ralring dingmi tete pawl, kan i hrial dingmi te pawl, cun kan tuah hnga dingmi pawl, cun zeiruang ah dah mi cheukhat thlarau in an khat kho lo timi pawl kha donghnak zan biacah bantuk in le cun Pathian duhnak kan nunnak a tlin khawhnak ding caah Pathian bia ruatṭi hna usih maw? Thiang Thlarau in zeitindah ka khat khawh lai? Thlarau khah nun cu zei bantuk dah a si timi kan ruatṭi tuah lai. Efesa a ngan panga Bible nan ken si ahcun Efesa a ngan panga relnak 17 in relnak 20 tiang rel ṭi usih law vun kau cio nan Bible kha Efesa a ngan panga relnak 17 in relnak 20 tiang. Nan hmuh ma? Van rel ṭi usih. Mihrut si ti hlah u, Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi hna tu kha tuah i zuam u. Zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawtu lawnglawng a si ko. Thlarau tu khan khat dih u. Hla dawh in pakhat le pakhat i chawnh u. Bawipa cu hla le aw dawh in nan lung taktak in thangṭhat u. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in zeizong kip caah Pathian cu lawmh u. Ralnak hleiriannak zawn ah zu ri hlah u. Zu cu nanmah hrawtu lawnglawng a si. Thlarau tu khan khat deuh u tiah Bawipa nih a kan ti. Atu hi camp in a rak ṭinmi kan naule pawl zong Bawipa dawtnak nan theih. Bawipa nih lawmhnak an pek. Cun damnak an pek. Nunthar an pek. Cun ruahchannak thar, vision thar an pek lai. Sihmanhsehlaw thlarau in tu ha na khat colh cang tinak a si lo. Kanmah kan mino pawl lo si lo, kan piangthar le cangka in aw si lo le kan piangtharnak kum hi a sau cang caah kan taksa kum a rak upa chinchin bantukin thlarau lei ah thlarau in automatic in kan rak tar deuhdeuh ah amah tein a rak khat tinak zong a si lo. Thlarau in kan khat khawhnak ding caah thlarau khah nun lam kha kan zulh a hau ve. Sile hmasa bik in thlarau in khat timi nun hi zei bantuk dah a si timi von ruat hmasa u si law cu khawh in thlarau kan khah khawhnak ding caah zeidah kan tuah hau, cun zeidah kan hrial hau ti pawl zong kha point pahnihnak le pathumnak tu ah kan ruat ṭi hna lai maw? Ai fiangmi cu thlarau in kan khat hlan ah thlarau kan co hmasa a herh ti kha chim hmasa ka van duh. Thlarau co hmasa loin thlarau in khat khawh a si lo. Thlarau co ka von ti tikah biafang dang in cun na hrin ṭhan hmasa a hau. Na piangthar a herh. Piangthar loin hrin ṭhan loin thlarau co hmasa loin thlarau khah nun ngeih khawh a si lo. Sile zei bantuk minung dah khamhnak cu an co? Tawi tein kan theih cia a si i a thar si lo. Tipil kan in ruangah khamhnak kan comi a si lo. Pumh kan fel ruangah khamhnak kan comi a si lo. Ṭhatnak kan tuah ruangah khamhnak kan comi a si lo. A Fapa Jesuh Khrih a kan pek i Jesuh nih kan caah kan aiawh in vailam cung cross cungah nunnak pe in kan sualnak leiba a kan champiak i a thisen thawng in Pa Pathian thinlung chung i ummi kan sualnak vialte a kan ṭawlpiak, a kan thianpiak. Cun Jesuh Khrih thawng lawnglawng in Pathian nih vawleicung misual vialte a kan ngaihthiam. Cucu a zumh i a cohlanmi. Fanu fapa paohpaoh cu Pathian nih a biakam ning in a thlarau a kan pek. Jesuh cu ka khamtu a si. Jesuh ka caah a thi. Jesuh cu thihnak teitu Pathian, ka bawi taktak, ka Pathian tak si tiah a cohlan taktakmi cu Pathian fa taktak ah an cang ko. Pathian nih a biakam ning tein a thlarau a kan pek. Kan tuahsermi pakhat hmanh aa tel lo. Biafang dang ka chim ṭhan si ahcun Jesuh a thih ni ah nang le kei a chuak hmanh kan chuak rih lo. Kan hrin dih lo. Sihmanhsehlaw cu Jesuh thih ni ah Jesuh thawng in Pathian nih vawleicung mi vialte kan sualnak a kan ngaihthiammi ah khin na sualnak zong aa tel, ka sualnak zong aa tel. Kan chuahka in kan thih ni tiang kan tuah ciami, kan tuah liomi, kan tuah lai dingmi sualnak vialte zong Jesuh thawng in Pathian in a kan ngaihthiam. Cu ngaihthiamnak cu hell dam in luatmi sualman thihnak timi cu biaceihnak ngaihthiamnak kha a si. Mah caah Jesuh thawng in a ka ngaihthiam dih cang tiah a zumhmi cu Bawipa nih a thlarau a kan pek i cu ni thawk in Pathian fa, Pathian fanu taktak ah kan cang. Cucu ṭuan man a si lo, i zuam man a si lo, fel man a si lo, rawl ulh man a si lo, tuahsernak a tel lo, zumhnak thawng lawnglawng a si. Zeidah kan zumh tiah cu Jesuh nih kan ca i tunai ka chimmi a kan tuahpiak cang ciami vialte Pathian bia kan zumh thawngin Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin kan hmuhmi zungzal nunnak a si. Cucaah hi khamnak ah ahohmanh phorhlawt ding kan nei lo. Zeicaah kan tuahsermi pakhat hmanh a tel lo. Sual ngaihthiamnak ca le khamh hmuhnak ding caah nai zuam khawh lo. Cheukhat in an ruah cu na tel ve na si ve sual maw ka hngalh lo. Tahchunhnak maw kumkhua von upa i kum 18nak von tling nungak tlangval nak von chuah hin cheukhat lai nu lai pa cu an fale hi tipil in an fial. He kum tlin cang Bawipa thawh a si tipil in duhmi paoh hmin pe u ti bantukin tipil innak thawngin khamhnak hmu ding phun ah aa ruahmi nu le pa cheukhat zong kan Laimi lakah an um pah rih. Cu nih a langmi cu a fiang rih lo tinak cu a si. Na ṭuan man thawngin khamhnak na hmuh lo. Khamh na si ciami tu kha na zumh a herhmi tu kha a si. Cutin kan zumh ahcun a fa taktak an si. Zeiruangah a kan khamh? A kan dawt tuk caah Pathian in a kan khamh i cu a kan dawt tuk ruangah a kan zaangfah ruangah a sunparnak vialte co ve sehlaw cun a sunparnak hrawm sehlaw a ro cotu ding i a kan duhsak piak ruangah kan ca i thil ṭha a kan tuah piakmi si. Aho minung pakhat hmanh in request kan tuah lo Pathian sinah. Pathian kan khamh ko sawh, na fapa kan pe ko sawh tiah aho hmanh in Adam le Eve in thawk in aho hmanh nih an hal lo. Pathian nih amah lungtho tein dawtnak in a fapa nei cun a kan pek. Jesuh Khrih zong nih ahohmanh ka nunnak a kan chuh lo a ti. Keimah lungtho tein siang takin ka pekmi a si ti. Cucu nangmah caah a si, keimah caah a si, kan dihlak caah a si. Bawipa kan Pathian in kan ca i a kan chiahpiakmi thil ṭha vialte kan co khawhnak ding caah khan a si. Hi vawlei teinak ding caah a si. Tei nun ngei i teitu si, rocotu si ding caah a si. Vawlei thluachuah, van thluachuah, zungzal in a bawi ṭhutdan cungah a sunparnak hrawm ding ca tu i cucu a kan tuahpiakmi cu a si. Hallelujah! Kan Pathian hi a ṭha tuk, a mak tuk i a vel a ngan zia le a lung a sau zia hi a dang cu zoh hlah. Nangmah le keimah kanmah le kan nunning cio khi von tuak hmanh law hi tluk in kan sual cio ko bu hmanh ah atu tiang ah Bawipa nih lungsau ngai in a kan hngak rih hi. Zeitik ni ah dah ka fanu ka fapa hi aa ngaichih lai i keimah lei ah mer lai, keimah duhning an nung hnga maw tiah Bawipa nih lungsau te kan hngak. Cu lungsau takin a kan hngakmi chungin mi cheukhat cu caan ṭha a takin an co i Bawipa dawtnak an theih i an sualnak an i ngaihchih i Pathian lei ah an rak i mer i a thar in an karhlan ṭhan thlarau lei ah. Cu lakah tutan khemkaimi kan mino tampi zong an i tel. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Bawipa hi na cungah a lung a sau ning hi khuaruahhar bak a si. Bawipa hi ka cungah a lung sau ning khuaruahhar zei ruangah sung dingah an sian lo caah a si. Rawkral dingah an sian lo caah a si. Bawipa nih an daw tuk ruangah khin a si. Kan pong ṭhumi cio lungtak tein lungtak tein Bawipa nih an dawt tuk caah sung dingah an sian lo tiah vun ti ta usih. Bawipa nih an dawt tuk caah sung dingah an sian lo. Si maw si lo? Pathian nih sungtu si dingah a kan sian lo. Teitu si dingah a kan sian. Pathian nih Satan hnu zulh dingah a kan sian lo. Khrih hnu su dingah zulh dingah a kan duhsak piak. Pathian nih mah taksa duhnak tuah in vawlei ah zumlotu bantuk saram bantuk in tlawnlen sawhsawh thoṭuan ei it men bantuk in nun dingah a kan ser lo, a kan sian lo. Thlarau in khah dingah a kan sian, a kan ser, a kan auh, thluachuah a kan pek, lungsau takin a kan hngak. Atu i caan ṭha na neimi na nun rihmi a ruang vialte hi Bawipa tinhmi na nun ah a rak tlin khawhnak ding ca tu ah khin a si. Bawipa nih na cungah vel an nei rih ko dakaw. U le nau hna, cucaah Pathian nih hin hi bantuk in atu i kan dirhmun kan sining in um peng dingah a kan sianh lo i a kan duhpiak lo. A thiang thlarau in khah dingah a kan duhsak piak. Thiang thlarau in khah dingah cun tuna ka chim bantuk in thlarau kan co hmasa a herh. Khamh kan co hmasa a herh. Ai khat dih maw sullam? Thlarau co le hrin ṭhan le khamh co hi ai khat dih. Biafang tu kha ai dang bia kha a si. Thlarau tu in khat u timi a ti hlan ah zu rih hlah u ti he zu le thlarau kha a von naihniam in tahchunh in a von langhter. A bia ning in kei zong ka von tahchunh in ka von hrilhfiah lai i thlarau a co cangmi minung kan si maw si lo ti hngalh khawhnak lam pakhat cu kan nungkum ka rat lio zongah tlawmpal ka van chim bal ko in ka theih. A ruang cu ka chimmi paoh hi ka ṭial tawn i tuzaan ah zeidah ka chim tuchun ah ka chim timi khi nanmah KLBC timi Khrihfabu tang ah khin ka ṭial i nikum zongah ka chim ka um. Zu a dinmi cu zu an rit tikah zu an dit an din tikah an rit i an chungah zu a lut tikah khin an theih ko. A din balmi paohpaoh nih nan theih ko lai. Kan chungah zu a lut ahcun zu cu zei kan ti lai, amah zu tha ka ti lai maw, aa ni tin ka ti lai maw, zu ṭhawnnak ka ti lai maw, a um ve caah a kha fawn, von din ah hin a lingh fawn, a chungah hin cun a kan ritter fawn. Mah caah zu a dinmi minung cu zu na ri maw, zu na din maw ti hal hau lo. A haw a nam, cun a mit au, cun a biachim, a umtu ning aa thei ko, a lang ko. Zeicah a chungah zutha nih rian a ṭuan caah a si. Amah te zong aa thei ko, zu a rak rit ahcun. Kei zong ka sual lio ah Bawipa dawtnak ka thei hlan ah ka rak din lengmang mi ka si tikah zu kan din ahcun kanmah te kan i thei ko. Kha bantukin thlarau a co taktak cangmi minung cu minung serchommi zu hmanh kha kan chung a lut ahcun kanmah te kan i theih bantukin cungnung bik Pathian lianngan tukmi a ṭhawng tukmi thlarau kan chung i kan comi hi theih lo awk a ṭha lo. Kan theih kanmah tein. Zeicaah cu thlarau cu a thli tein mifir bantukin kan chungah hmunhma a rak laktu Pathian a si lo. Mah caah thlarau a co cangmi minung cu anmah tein an theih. Pakhat le pakhat kan comi kan hmuhmi tette cu ai dang men lai nain ai khahmi cu thlarau ka nei cang timi tette cu na nei hrimhrim. Tette a lang hrimhrim. Kan nunnak ah ho cia paoh cucaah duhsah duhsah tein kan nun ah thlarau a co taktakmi cu tette kan nei ko. Sihmanhsehlaw tette a um. Le thlarau in kan khat lo caah khan zohchunh awk tlakmi nun ah kan chuak lo bia kha a si. Thlarau kan co cangnak tette cu kan nei ko. Kan pawng ṭhumi kha a tak in tette na nei ahcun ralṭha te chim ṭhan. Tette ka nei von ti ta. Thlarau ka co cang tiah tette ka nei bak a ti ngammi ku thlir tuah usih tuzan ah. Hallelujah, thank you. Aman. Zei ruangah kan chungah a liannganmi a ṭhawng tukmi Pathian thlarau hmunhma a lak cang ahcun theih lo awk a ṭha ti lo. Lam a kan hruai, Kan sual tikah kan sual kan tuahmi kha hi kan tuah na tuah awk si lo ka fa hi ti na um awk si lo tiah Thiang Thlarau nih a kan caak. Thiang Thlarau nih warning ralring a kan pek. Cun Thiang Thlarau nih sual ngaihchihnak lam ah a kan lem. Mah ca hin Pathian Thlarau nei cangmi Pathian fale hi an sual zong ah an i nuam kho lo. An i nuam kho bak lo. Cheukhat cu nuam lo bu in sual an tuah. Takte si cu. A tei kho lo ti kho zong cu chim khawh si maw? Mah ca hi ti ruahnak kan cheu tuah lai. Nuam lo bu in sual cu tuah duh ti hlah. Nai Lawki mi thlarau co lomi cu sual an tuah tikah an enjoy. Tahchunhnak zu din kong ta cu ka van pek hmanh lai. Thlarau a ngei bak rih lomi pa zu a din tikah zu thawtnamnak hi a teh tuk caah nuam tein a din. Nuam tein zu kha a enjoy. Nain thlarau ngeih hnu ah a ruang pakhat khat ruangah a tluk sual i a din ṭhan tikah ai nuam kho lo cu pa kha. Tei cu tei kho lo nain a nuam lo. Thlarau neih lomi pa nih zu a din i ai nuampi bantuk in thlarau ngeihmi pa nih zu a din tikah a nuam kho ti lo. Mah ca kha bantuk in maw zei paohpaoh te hi a si. Thlarau na nei hlan na piangthar hlan ahcun nuam tein sualnak paoh na tuah khawh ko lai nain thlarau na co taktak hnu ahcun thlarau nih na chungah rian a ṭuan caah naa nuamhpi kho tak an nuam na nuam kho ti lo. Cucaah nuam lo bu in cu sual cu tuah duh ti hna lo si. Lawki mi cu nuam te ko an tuah cu. Nang cu thlarau na nei cangah nuam lo bu na tuah lengmang ko hi na thei ko. Hi a ṭha lo, hi tin ka um awk sa lo, cucu ka zoh awk sa lo ti theih na ko bu nuam lo bu na ko nangmah le nangmah nai forh i heh chet tiah na pah lengmang. Nai nuam lo cu tuah ti hna lo usih. Si lo maw? Kan pawng ṭhumi kha chimh ṭhan lengmang usih. Nuam lo bu cun sual duh ti hna hlah usih van ti usih. Si cu a piangthar lomi lawki mi cu an enjoy sualnak ah hin an i nuampi. Nang tu cu khat in si lo. Nai pharung pah fawn. Nai nuam pah lo. Nai tuah pah fawn. Zeihmanh miaknak um lo. Cucu thlarau ngeihnak tetti pakhat a si. Mah caah thlarau a neimi cu zu a dinmi pa bantukin amah tein tetti a nei. Cun thlarau in kan khat tikah zeitindah kan um lai? Thlarau i khah nun timi zei bantuk set dah a si ti kha ka von langhter hmasa lai maw? Atu ah thlarau in a khahmi minung hi kan tlawm tuk rih lai Laimi lakah. Piangtharnak sau cang caah thlarau in ka khat cang rua tiah ruat lai ce. Nai pumpek lengmang ruang zongah thlarau in ka khat ti khin ruat lai ce. Thlarau in a khah rih lomi kan tam deuh. Thlarau in a khat cangmi minung cu a fawi zong ka chim ahcun Jesuh Khrih vawlei cung i a rak tlawnlen lio i a nunzia kha cu nu cu pa nun ah Khrih he a lo chinchin. Khrih lungput a nei, Khrih nunzia, Khrih muisam a nunnak ah a rong lang. Pathian muisam a nunnak ah a rong lang. Zei ruangah tiah cun Thiang Thlarau nih cu nu cu pa nunnak cu zakhat ah zakhat hmunhma a la khawh caah a si. Phundang a chim ahcun Thlarau nih lam a hruai khawh cang. Thlarau nih a duhning paoh in cu pa cu a fial khawh cang. Bible chungah hmun tampi Thlarau hruainak tu kha zulh u, Thlarau in khat u, Thlarau kha hmunhma pe u, Thlarau kha uk u, uktir u tiah khan tuchun zong kan rel Galati panga chung zong ah kit kan hmu. Cucaah Thlarau in a khat cangmi minung cu Jesuh Khrih lungput an nei chin i Jesuh Khrih nunzia an ken i Pathian muisam an nun ah an lang. Makhanak in a fawi zong cun kan von chim si ahcun thlarau in na khat deuhdeuh ahcun tuchun kan relmi thlarau theitlai pawl kha na nun ah a rung lang te lai. Cun phundang chim ṭhan sile nun ziaza ṭha, nun ziaza dawh pawl khi na rak nei te lai. Tuchun kan relmi Galati panga 22 ah Thiang Thlarau nih a chuahpimi hna cu dawtnak, daihnak, lawmhnak, hnangamnak, lungsaunak, cun tuaidornak, zumhawktlak sinak, ṭhatnak, cun mah le mah tei khawhnak kha pawl kha kan nun ah a rung lang. Hmunkhat ah a chimmi cu Jeim a ngan pathum relnak 15 ah ka van rel piak lai i macuka Jeim pathum 15 in 18 kar zongah khin thlarau sinin kan hmuhmi thluachuahnak phunkhat kha Pathian in Bible chung a langhtermi a um. Cu bantuk fimnak cu vawlei cung fimnak a si lo. Cu bantuk fimnak ngaithiam, cu bantuk fimnak cu vancung in a rami a si lo. Cu bantuk fimnak cu hi vawlei cung fimnak hi a si i thlarau a tel lomi fimnak, khuachia fimnak tu a si a ti. Cuka zawn ah khuachia fimnak ti duhmi cu Satan fimnak tinak si mu. Cun vawlei fimnak sullam cu minung fimnak, cun cunglei in a rami Pathian fimnak ti khan a chim. So fimnak phunthum a um. Pathian sin rami fimnak, Satan sin i khuachia sin rami fimnak, minung kan sinak i kan cawnmi, kan hmuhtonmi fimnak. Cunglei a rami fimnak cu ti relnak 17 ah cunglei a rami fimnak cu a hmasa bik ah dai te, sorry, a hmasa bik ah a thiang i cun dai te le nem tein a um i hawikom cungah a ṭha, midang zaangfahnak khan a khat, thilṭha kha tampi a tlai, thleidannak zeihmanh a nei lo, a zer zong a zer lo ti kha kha nunzia pawl a si cu. Cunglei a rami fimnak cu Thiang Thlarau thawngin kan hmuhmi fimnak cu a thiang lai, dai tein nem tein a um lai, hawikom cungah a ṭha lai, thil ṭha tampi a tuah lai, thleidannak a nei lai lo, mi a zaangfak lai, cun zerngeihnak zong a um lo i a zer zong a zer fawn lo a ti. Relnak 18 ah cu bantuk ahcun cun daihnak sertu pawl nih daihnak in an tuhmi thlaici nih a thei a tlaimi cu ṭhatnak a si a ti. A sullam cu thlarau in na khat deuhdeuh ah hin daihnak sertu ah na chuak te lai. Ti duhmi cu mi lungfahtertu na si lai lo. Mi ngaihchiattertu si loin, midang cung i thilrit phorhtertu si loin, midang thilri tu kha na chaang khawh cang lai. A buaimi kha daihnak na ser khawh lai. A ngaihchiami, a lungkuaimi kha na hnemh khawh lai. Lawmh nun na pek lai, thazaang na pek khawh lai. Daihnak sertu ah na cang lai. Cucu thlarau in a rak khatmi nun ah a cang lai dingmi le a tlinh lai dingmi Pathian bia pawl hi a si. Mah caah thlarau in khah nun timi hi taksa zurit bantuk in mah le mah i theih lo i te von um i khi zohchia tak in um kha a si lo. Thlarau in na khat deuhdeuh ah Jesuh na lo deuhdeuh te lai. Thlarau in na khat deuhdeuh ah dawtnak in na khah deuhdeuh te lai. Thlarau in na khat deuhdeuh ah keimah timi na lungthin kha ai ṭhumh lai i toidornak taktak na rak nei te lai. Toidornak timi cu Bawipa duhning in le midang ca bak in khuaruat i pumpek in nun kha toidor nun ti si seh. Phundang i ruah sual lai ci toidor nun timi hi mah le mah zeihmanh thiam lo bantukin hniam tukin i hmuh hi toidornak si lo. Toidornak timi cu mah caah nung loin Bawipa caah le midang ca i a ruat i a nungmi kha toidor nun timi cu a si. Cucu aho nun ah kan hmuh? Jesuh nun ah kan hmuh. Jesuh cu toidor nun zakhat ah zakhat neihmi bawi bawipa a rak si. Cucaah toidor nun an nei caah anih cu amah ca a nun lo. Pathian ca le midang ca lawngah a nung. Toidor nun le ai ralkalh ngaimi cu mah zawn lawng ruah hi a si. Toidornak le phorhlawtnak cu ai ralkalh bak hi a si. Phundang chim ṭhan si ahcun nangmah caah na ruat ahcun midang ca na ruat kho ti lai lo. Hitin na fiannak ding ca ka van chim ṭhan lai. A fawi, a fawi, a fawi zong tahchunhnak. Bia ka chim ah hin mi nih an ka uar lai ma? Hitin ka um ah hin zeitin maw an kan ti lai ma? Silole an kan nek lai maw? Ti bantuk in na ruatmi kha nangmah caah na ruatmi a si. Khakha Laiholh i mah zawn ruah timi kha a si. Mah ca lawng ruat kha a si. Cu bantukin hitin ka um ah cutin ka nun ah mi nih kan uar lai maw, a kan nek lai maw ti bantukin nangmah kong, nangmah ca lawng nai ruat lio caan ah Bawipa caah na ruat kho ti lai lo. Midang caah na ruat kho ti lai lo. Cucaah mah kong lawng, mah ca lawng a ruatmi pawl cu mi phorhlawt ti khawh a si, mi ninghngal ti khawh a si, mah zawn ruatmi pa, mah zawn ruatmi nu ti khawh a si i cu nu cu pa nun ah toidor nun a um lo. Toidor nun neih lo in Satan tukforhnak hi vawlei kan tei kho bal lai lo. Toidornak um loin thlarau in kan khat kho fawn lo. Toidornak cu lungṭhum kha si ko cu. Cucaah kan nunnak ah thlarau in kan rak khat deuhdeuh ahcun Thiang Thlarau bawmhnak thawngin toidor nun zong kan rak nei chinchin te lai. Mi zawn kan ruah lai. Siat nun zong kan nei lai. Cun dai te le nem te le thleidannak um loin mi cung i zaangfahnak le dawtnak in kan rak nun lai. Nun von zoh hrimhrim ah hin thlarau in a khami minung cu aa thei ko. An nun ah phorhlawtnak um lo. An nun ah i uahnak um lo. An nun ah hin thlarau khami nun ah hin ninghngal bantukin khuazei maw ti phun in keimah ti phun in khan an um lo. Midang kha usa an pek. Pathian duhnak kha biapi ah an chiah. Cucu thlarau in a khahmi hna nun ah a si te lai dingmi nun ningcang cu a si. Mah caah cu tahfung he Laimi kan sining von zoh ah hin Pathian rianṭuantu tampi zong thlarau in an khah dih lo timi hi aa thei ko. Thlarau in i khah, thlarau in khat hi i titer a ngah lo, hansau a ngah lo. Hi Bible hi a hram thok in a dongh tiang in kan i bai hat zongah thlarau in khah lo in um kho rih ko. Bible study kan tuah khawh, a background kan cawn khawh. Farasi pawl hi Bible an thiam tuk. Chante poku tiah kawl in ti si maw? An hngalh tuk. Nain Bible knowledge ngeih ruangah thlarau khah he ai dang tuk. Thlarau khahmi minung cu a nunzia hrimhrim Jesuh Khrih lungput a nei i Khrih nunzia a nunnak ah rak lang ko. Atu cu von zoh usih law kan sining ai hla tuk rih. A lungsau cu chim hlah, kan thin tawi ning cu khuaruahhar bak si. Thlarau a khami cu an nun a nem, cu maw si lo? An hmurka zong an nem, mi zawn an ruah. Kannih kan aw hran ve nih kan Laimi pawl hi ai karh lawlaw si. Thlarau khah timi nun he opposite sanchin bat a simi paohpaoh hi na nun ah a tlin bantukin a lawh pah cu. Mah caah hin na chungah hin zei he dah na kha timi cu na nunzia von zoh ah hin tlawmpal cu theih pah khawh a si. Thlarau in a khahmi hna cu toidornak, lungsaunak, nun, nunnem, dawtnak, mi zawnruahnak in cuticun an nun hna. Sihmanhsehlaw Satan lungput a ngeimi hna cu mah zawn lawng an ruah. An i phorhlawt. Mah duhnak lawng kha biapi ah an chiah. Mah ca ve von zoh u law Khrihfabu chung hna zong innchungkhar zong ah nu le pa zong hruaitu hna zong pastor cheukhat zong Khrihfa upa zong anmah duhning lo ahcun a thinhun an mithmai chia ai theih khawh ning chawnh ngam man si ti loin Satan lungput a si. Satan lungput. Kan pong ṭhumi von zoh ta usih, von hal ṭhan. Na ka zoh ah hin haudah ka lawh von ti ta tuah usih. Hau lungput dah a neihmi dah na lo timi von ruah ta. Nu le vai ṭhut nan ṭhut ti ahcun na hmuh ning na ruah ning te chim ko. Na vapa kha osalo na nupi kha na pawng ṭhumi kha nan i naihniam tuk si ahcun na chim ngam ahcun amah na lo ko hoi ti ta. Si lo maw? So, cucaah hin Laimi a tam u, hruaitu a tam u, nu le pa a tam deuh cu thlarau in an khat hna lo. Ngaihchia taktak hi a si. Zei ruangah dah thlarau in an khah lo ti ka van chim ta hmanh lai. Hitin kan chim maw? Mah duhnak lawng ruat riangmang in a nungmi nun ah thlarau in khat khawh a si lo. Jesuh nih Thiang Thlarau a rung thlah hlan ah van, vancung a kai hlan i a chimmi bia pawl kan zoh ṭhan tikah Ka pa nih ka min in ka pa cu ka hal lai i a rong thlah lai i biatak phuangtu thlarau ka rong thlah lai ti. Anih cu biatak phuangtu thlarau si, bawmtu a si ti. Biatak chungah an luhpi lai. Thiang Thlarau cu bawmtu a si. Biatak chimtu a si. Cun zeidah a palh, zeidah a hmaan, zei khi dah biatak si, zei khi dah biatak si lo timi langhtertu a si. Cun Thiang Thlarau nih Jesuh nih chimmi cu ka sunparnak a langhter lai te. Cucaah Thiang Thlarau cu bawmtu a si. Khem zongah ka cawnpiak. Ahodah a bawmh? Pa Pathian duhning in nun aa tinhmi minung kha a bawmh. Mah duhnak tlinhnak men caah Thiang Thlarau nih a kan bawmh kho lo. Na hakaunak tlinhnak caah tangka na rum khawhnak caah an bawmh kho lo. Thiang Thlarau nih cun kha bantukin taksa duhnak tlinhnak ah cun an bawmh lai lo. Nain khuachia nih cun an in bawmh khawh. Mah caah thluachuah co paohpaoh hi Pathian sinin a ra dih ti awk a ṭha lo. Tunai kan rel cang. Cu bantuk fimnak cu vancung in a rami fimnak a si lo a ti. Thlarau aa tel lomi fimnak khuachia fimnak a si. Minung fimnak a si. A sullam cu khuachia Satan zong nih thluachuah a kan pek khawh ko. Jesuh kha tlang cungah a kalpi i ni 40 rawl ul dih ah khin vawlei rumnak a hmuhsak. Na ka biak ahcun kan pek lai ti. Mah caah Satan nih fimnak kan pek khawh, rumnak kan pek khawh, thil ti khawhnak kan pek khawh. Cucaah kan hlawhtlin fatin tein thluachuah kan hmuh fatin te a zei thluachuah van si pek ah maw thluachuah paohpaoh hi Pathian in a ka pek ti ruat sual hlah. Amin. Khi chim thlu awk a ṭha lo ka ti duhnak. Pathian sinin a rami thluachuah le Thiang Thlarau nih a kan bawmhnak thawngin kan hmuhmi thluachuah le khuachia sinin a rami thluachuah an i dannak cu hitihin a si. Pathian sinin Thiang Thlarau bawmhnak thawngin kan hmuhmi thluachuah cu Jesuh Khrih he a kan naihniamter chinchin. Pathian nawl a kan ngaihter chinchin. Kanmah timi lungthin kha tangah a kan ṭhumhter chinchin. Nain khuachia pa sinin a rami thluachuahnak cu phorhlawtnak lehlam a karhter chinchin. Pathian he a kan hlatter chinchin. I uahnak tu in a kan khahter chin. Cun Pathian nawl a kan ngaiter lo tu ah a cang. Cucaah mi cheukhat rian kan ṭuan, thluachuah kan hmu an ti. A hmaan ko, nain aho sinin na hmuhmi thluachuah dah a si cu rian cu? Bawipa he an hlattertu rian a si ahcun Thiang Thlarau nih pekmi si lo. Sama si lo? Thiang Thlarau nih na rawk hnga dingmi kha theih ko bu ah hramhram in an pe lai lo. Satan tu nih dakawn na nun hrawh ding ah an duh piak, na nun rawk seh ti duh tu pa cu. Cucaah kan taksa duhnak tlinhnak ding ca men ah Thiang Thlarau nih a kan bawmh lai lo. Mah duhnak men in nun aa tinhmi pawl kha Thiang Thlarau nih a bawmh kho lo. Bawipa duhning tein nun aa tinhmi, Khrih nungzulh aa tinhmi, Bawipa duhnak tuah aa tinhmi nun kha Thlarau nih a bawmh. Zeitluk a har zongah a bawmh ko Thlarau nih. Pathian nih tuah khawh lo zeihmanh a nei lo. Cu nu cu pa cu a bawmh bak ko. Hallelujah! Cucaah hitin fiang te ka van chimh lai. Phone zoh bu in Thlarau in na khat kho bal lai lo. Tangka lawng te na ruat bu ah Thlarau in na khah kho bal lai lo. Mah taksa nuamnak lawng te na kawl bu ah Thlarau in na khat kho bal lai lo. Mi nahchuahnak in na nun cuahmah Thlarau in na khat kho bal lai lo. Thathut riangmang in thadamnak lawng te ruat in na nun ah Thlarau in na khat kho bal lai lo. Mi cungah huatnak, remlonak le ngaihthiam lonak lungthin pi he na nun ah Thlarau nih an bawmh kho lai lo i na khah kho lai lo. Cucaah no wonder why Thlarau kan khat lonak a ruang khuaruahhar si lo. Bawmh awk kan ṭha lo cu ta. A kan bawmh khawh lo si lo Thiang Thlarau nih. A kan bawmh khawh, a kan bawmh duh nain bawmh awk tlak, bawmh ṭha, bawmh awk ṭha kan si lo cu. Zeicaah nang na zulmi lam le Thlarau nih an duhpiakmi lam kha ai kalh tuk cu. Hiti bak in opposite tungsali bantuk in ai ralkalh tuk caah. Thlarau bawmh duhnak lam na zulh lo tikah, an bawmh khawh lo tikah na nun ah thlarau hmunhma la kho lo. Na nun ah thlarau in a khat kho ti lo. Cucaah i theih cang hna u sih. Ka nolh ṭhan lai. Phone lawng te zoh bu in thlarau na khat kho bal lai lo. Lai paih maw, bawlung puai maw, social media, entertainment lawng te zoh bu ah thlarau na khah kho bal lai lo. Online shopping lawng te na kal bu ahhin thlarau na khah kho lai lo. Min au lai lawng te khan na zoh ah thlarau na khah kho bal lai lo. Nai kai lawng te na ruat ah thlarau na khah kho bal lai lo. Mah thadamnak lawng te na ruat ah thlarau na khah kho bal lai lo. Mi remlonak lungthin he na zoh i zerngeihnak pi he na nun ah thlarau in na khat kho bal lai lo. Cucaah na zia i ṭhum, na lungthin i thleng. Bawipa duhlonak mertak i tim. Cu tak te kha tunai kan relmi mihrut bantuk nung ti hlah te. Mihrut nun cu zeidah a si? Mah duhnak, mah taksa duhnak lawng kha zulh in nun kha mihrut nun a si cu. A donghnak ah cun a phi chuak cu rawkralnak le thihnak a si. Cucaah cu kan rak zulhmi mihrut bantuk in kan rak nun tawnmi mah taksa nuamhnak ca men i khuaruat in mah zawn lawng ruat in nunmi cu lam ṭhalo cu tuzan ihsin thawk in ngol cang u sih law Bawipa duhnak lam zulh dingin decision timi lungthin biachahnak tuah ve cang hna u sih. Na lungthin biachahnak na tuahmi ah Thiang Thlarau nih an bawmh lai. Lungthin zohtu Pathian a si. Nangmah thazaang in Pathian duhnak tling lakin na tuah kho lai lo. Bawipa nih nangmah tein Pa Pathian lungton ding i zuam tiah a kan fial lo. Cucaah pei minung cu kan tha a der. Leidim men i sermi kan si kha a kan philh lo. Kan minung ṭhawnnak hi hi tukforhnak kan tei kho lai lo. Kan minung sinak nih Pathian duhnak tling lakin kan zul kho lai lo. Kan minung sinak nih hin sualnak vialte tlin lakin kan hrial kho lai lo. Cucaah pei kan tlinh lonak zawn kha bawmtu ding i Thlarau Thianghlim a kan peknak cu a si. Hallelujah! Kanmah tein tuah khawh zuam khawhmi thil si ahcun Thiang Thlarau rak thlah hau lo. Zei he dah lo cang lai ti ahcun biaknak dang he zeihmanh kan hlei ti lai lo cu. Biaknak kip nih cauk an nei cio, anmah le biaknak cauk. Buddha Bada zong Hindu Muslim zong maw cauk an nei dih. Atu kan neihmi cauk bantuk in an cauk kan zoh tikah hin a ṭhami lawng ten cawnpiak ve ko. Kawl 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 Buddha Changkan kan ti lai cu maw? Cuka cun kai kan wasi kan mano kan ma pi hma ne na lungthin na hmurka in na tuahsernak in mi cungah sualnak va tuah hlah ti a ṭha lawng ten cawnpiak mi si. Biafang dang in chim sehlaw zeihmanh a hlei lo tuahsernak in chim ahcun. Nain annih cu thlarau zong um lo, bawmtu zong um lo. Ku a ku ku bak si. Buddha biaknak siseh, Muslim biaknak seh, mah tein i zuam bak hi si. Nain kan Pathian cu cu bantukin cauk lawngpi kha pek in ha nanmah tein va zul dih u tiin a kan fialtu Pathian si lo. Hi vialte kan zulh khawh lomi kha bawmtu ding thlarau a kan pektu Pathian a si. Amah hrimhrim nih kanmah chung ihsin kan tlinh lomi kha tlinter ai tinhmi Pathian a si. A fapa Jesuh thawngin Pathian i tlinter ai tim. Thiang Thlarau rianṭuannak thawngin Pathian duhnak tinhmi cu tlinter Pathian in ai tim. Cucaah bawmtu kan nei. Bawmtu ngei lo biaknak dang bantuk ngakṭah fa kan si lo. Cungnung bik Pathian kan chungah a um. Zeizong vialte tuah khotu a ṭhawng tukmi Thiang Thlarau kan chungah a um. Na chungah a um. Hallelujah! Bawmtu ṭhabik kan nei kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kan pong ṭhumi von chim usih bawmtu ṭhabik kan nei von ti. Hodah si kan bawmtu ṭhabik cu? Thiang Thlarau, kan Bawi Jesuh, kan Pathian hrimhrim kanmah bawmh awkah khin kan lei ṭan in kan chung ihsin kan tei khawh lomi a kan teipiak duhtu a kan bawmtu Pathian a si. Hodah a bawmh? Amah Pathian duhnak tuah aa tinhmi minung kha a bawm. Ko ka nau ka nol ṭhan lai. Na minung thazaang in cun na tlinh kho lai lo. Nain duhnak lungthin te na nei a hau. Duhnak lungthin te na nei a hau. Na minung ṭhawnnak in Satan tukforhnak na tei kho lai lo. Nain Pathian bochan duhnak lungthin na nei a hau. Pathian cung i zumhnak lungthin na nei a hau. Pathian duhning in ka nung lai timi sehchihmi lungthin mindset na nei i na kal hlan ahcun Bawipa duhnak zulh in na nun ah hin Pathian nih nikhat hnu nikhat an bawmh lai i a thlarau in an thuamh chinchin lai i khuaruahhar bakin na nun ah Bawipa Pathian thlarau a rak i phuang chinchin lai. Cucaah zeitluk in dah Thiang Thlarau hmunhma na pek lai? Zu he tahchun i van chim bantuk tein van ruah ṭhan u sih law zu hi hrai zeizat kan din ah dah an kan fakpi kan rit te lai tin nan ruah? Van ka leh hmanh u. Cutin van ti le cangkan zei ah pa lawng te nan hei merh hna nu pawl. Pakhat pa nih cun hrai khat ka din ah cu kaa za ko ti. Ani a hrai kha ti a hrawng si. Minung cu limit hi ai dang cio le. Kei hi ka tlangval lio zu ka rak din lio ah hin zurit a ka har taktak mi si. Hawi dang pawl an rit ah kei ka rit deuh rih lo, kaa za deuh lo ti bia. Kei ka rit cang ah cu ka hawile vialte an hnok dih cang. Cutin a si. Minung kan thisa ai dang cio caah maw. So ai fiangmi cu na din tam deuh deuh ah cun a rit ning cu a fak deuh ko lai ti kha si ko cu. Ka khat te lawng na din ahcun a rian ṭuan ning kha a din deuh ve lai. Hrai thum hrawng na din ahcun a luhmi tam deuh ahcun a rian ṭuan ning zong a cak deuh ve cang lai cu. Lang khat na din ahcun ai fiang ko a tho hrim tho kho ti le lo. Thaizan lei tiang an rit te lai. Le zu zong cu tam deuh lut tir ahcun a rit ning a fak bantuk in Pathian zong hmunhma na pek deuhdeuh ah hin nawl na pek deuhdeuh ah hin hmunhma a lak deuhdeuh ve. Nihin ah minung tampi cu hmunhma kan pe lo cu. Kanmah duhning bakin kan kal peng cu. Kanmah duhning bak kan kal peng ko. A caan caan ah hin thil ṭha kan tuah timi pawl zong hi thil ṭha paohpaoh Bawipa nih a lawmh thlu lo dakaw. Thil ṭha paohpaoh hi Bawipa fialmi a si thlu lo dakaw. Chim duhmi cu kanmah nawl tein tuahmi thil ṭha tampi a um ve ko ee. Thlarau bochan loin Pathian bochan loin Pathian duhnak si loin mah nawl te bakin dinfel i mah tein ṭhat i zuam khawh a si ko dakaw. Vawlei cungah lawki mi lakah hlapi zoh la kan pawngkam i mirang pawl zoh u. Pathian zum bak loin mizia ṭha an tampi ko. Kanmah nakin an zia ṭha deuh ko, el ding zeihmanh um lo. Pathian an theih lo nain an mak tuk. Kawlram i Aung San Suu Kyi le bang cu Jesuh a zum lo lawng hi si, a nun zia hi Khrih lungput he a lo ngai cu. Khrih cu a zum lo nain khi a nunning cang ka ti bia si maw Khrihfa nunning cang a lo ngai ka ti bia. A zia ṭha, a teimak, pum aa pek, mi zawn a ruah, ka bantukin tampi vawlei cungah. Cu bantukin mah minung sinak men i ṭhatnak tuah zong cu Bawipa a lawmhmi si rih lo. Bawipa a lawmh cemmi cu amah nih an fialmi na tuahmi hi a lawmh cemmi si. A fate si zongah, a nganpi si zongah, mi nih an theih zongah, theih lo zongah hin Bawipa Pathian nih Thiang Thlarau nih an fialmi na tuahmi hi Bawipa a lawmhtertu cem thil a si. Atu cu minung tampi cu thlarau nih a kan hruai kho lo. Thlarau nih a kan uk kho lo. Zeiruangah dah thlarau nih an hruai kho lo? Zeiruangah thlarau nih an uk khawh lo ti ahcun nangmah tein pei nai hruai lengmang cu. Nangmah tein pei nai uk lengmang cu. Si lo maw? Mah caah pei thlarau nih an hruai kho lo. Nangmah te nai hruai chung, nangmah te nai uk chung, zei paoh te na lung nih na tuaktan i a ṭha ṭheo lai tiah khan na timi vialte hi cu bantukin na nun chung cu thlarau nih dai tein a um lai, an zoh ko lai. Na piangthar cia zongah na chung i ummi thiang thlarau a cawlcang lai lo. Zeiruangah nangmah duhnak tel loin hramhram in by force in Adama in thlarau nin kan nun ah ci nai nge hnin bantukin zoptlaih phun in thiang thlarau nih khin tuah a kan timh lo kan cungah. Kanmah nih lungtho tein siang tein nawl pekmi kha Bawipa a duhmi cu a si. Jesuh nih zohchun awk tlak bakin hitihin bia a chim. A keneh kan chiahtakmi ahohmanh nih ka nunnak an ka chuh lo a ti. Ahohmanh nih kan chuh lo. Keimah lungtho tein siang takin siang ngai in ka pekmi a si ti. Ahohmanh nih an fialmi si lo. Ahohmanh nih an chuhmi si lo. Amah lungtho tein siang tein a pek. Cucu Pathian nih a duhmi si. Cucu Thiang Thlarau nih a duhmi cu a si. Nangmah nih na sian lo ahcun, nangmah nih hmunhma na pe lo ahcun, hramhram in Thiang Thlarau nih zeihmanh na nunnak ah a tuah lai lo. Cu tikah khamhnak cu na co cang lai nain na nun ah thlarau na khat kho ti lo. Thlarau hmunhma a la kho lo ka ti duhnak si. Thlarau nih lam an hruai kho lai lo. Thlarau nih lam an hruai kho lo ahcun na nunnak ah thlarau hmunhma a la kho lo ahcun na nunnak ah thlarau nih an uk kho lo ahcun thlarau thei zong a tlai kho si ti lo. Dawtnak, lawmnak, daihnak, na ngamnak, zumhawk sinah ṭhatnak le toidornak taktak le mah le mah i tei khawhnak ṭhawnnak kha Thiang Thlarau nih a pekmi si. Thlarau nih a uk khawhmi minung, Thlarau nih lamhruai khawhmi minung nun ah cu nun cu a tlin te lai. Cucaah kanmah le kanmah kan i hruai tawnmi pawl ngol cang hna usih. Kan lungduhnak lawngte kha kan zulhmi ngol cang hna usih. Ruahnak kan cheuh lai. Na tuah hlan ah khupbil law thlacam hmasa. Bawipa, hitin ka tuah a ṭhat lai maw? Ka minung ruahnak men a ṭha ti ka ruah maw ka tuahmi si? Nangmah na ka duhsak piakmi si maw? Thlacam lengmang ko. Bawipa, bochan in kal lengmang. A hram thawk ka ahcun, na kal hlan ka ahcun nai fiang theng lai lo. Nan kal ko. Zarhkhat hnu zarhkhat, thlakhat hnu thlakhat, kumkhat hnu kumkhat na kal hlan deuhdeuh ah hin minung cu ti a tlawnlen ṭimi minung, um ṭimi minung cu zia i theih si. Sama salo? Zia kan theih ta chunnak ah nu le pa na zei ruangah nan fa ṭah aw hi zoh hau lo tein an aw hi nan theih. Atu ah hin nu le na fapa maw na fanu maw rak ṭah seh law na zoh hau lo, proof hau lo, a aw si din na theih cho. Salo maw? Zei ruangah dah nan cinken tiah cun a za tawh in nifa tein na fa aw cu na ngai lengmang ca na theih lengmang ca si cu. Kha ve bantuk in Pathian aw zong hi Pathian bia zong hi thlarau lam hruainak zong hi na ngai lengmang ahcun na kal hlan ka ahcun vei le khat pi na thleidan kho colh lai lo na theih la lo nain kum caan a rau ahcun na thleidan khawh colh te lai. Hihi thlarau nih ka fial bakmi si tiah na hngalh te lai. Cucaah tuzan i sin thawk in kanmah tein kan i hruai tawnmi kha ngol hram thawk hna usih. Bawipa hmai ah khupbil in thlacam in Bawipa duhnak kawl hna usih. Number one a ṭha bikmi cu Bawipa duhnak si le si lo thleidan khawhnak pakhatnak number one a fawi bikmi cu Bible hi a si. Bible na rel loin Bible na theih loin ṭial ciami a kan pek ciami a bia hngalh loin thlarau si le si lo thleidan a har tuk fawn. Mi cheukhat cu aw lawngpi kha an rinh. Bible zong a hau lo ti phun in khan cuticun an kal i Bawipa nih a ka ti thlarau nih a ka ti ti lawng kha an ti. Bible cu an caah a herh lo phun in khan an kal i kha tikah Satan hlennak voi tampi an tong. Zeiruangah? Kan Bawi Jesuh Khrist zong vawlei a tlawn len lio ah Satan aw a rak theih ve. Sama? Zeitik lio ah a rak theih kha? Zeitik lio ah Jesuh nih Satan aw a rak theih? Ah? Nulepa, zeitik lio ah Satan nih Jesuh aw an rak theih? Rawl ulh thla cam lio ah Satan nih cuticun Jesuh kha a chawnh. Satan aw a theih. Ka khuaruahhar ngaimi cheukhat in Pathian aw ka theih tuchan ah um ti lo tiah Pathian aw ka theih timi pawl cu cutin khatin tiah an chimh i ka von ruahmi cu cutin si ahcun Jesuh hi lung hi changreu ah cangter timi bia a chimtu kha ho dah si? Cu Satan cu atu vawlei cungah A um ti lomi pa bantukin a si lo cu. A um rih ma? Jesuh a chonmi Satan pa kha atu zongah kan chan zongah a um ma? Jesuh a chon bantukin kanmah zong kan chon kho salai ma? Sama salo? Si e, si e. Cu Satan ṭhiamṭhiam si cu. Zeitindah Satan nih Jesuh kha a chawnh timi cu aw bakin na kaw in theihmi aw in maw a chawnh silole ruahnak in a lung chungah ruahnak in a chawnh timi Bible nih a langhter ti lo. Khatiang cu thukpi ka von pur rih lai lo tu zan ah. Nain ka langhter duhmi cu Jesuh zong Satan aw a rak theih ko ti kha a si. Cuti si ahcun vawlei cungah nupaw nupaw chung chuakmi minung paohpaoh cu Satan nih tukforh loin um bal lai lo. Jesuh zong a chon i Jesuh zong Satan aw theih ahcun kanmah zong hi kan thei khawh ko. Sihmanhsehlaw cuti si le Satan hmanh in minung hi a chawnh i Jesuh zong a chawnh si ahcun Pathian chinchin cu chawnh loin a um bal lai lo. A kan chawnh. Kan Pathian hi biachim thiam lo i u e u timi silent good bantuk le ca men i chawnhtu Pathian si lo. A nungmi Pathian a si. Mi a kan chawnhtu tu Pathian a si. Jesuh nih ka tuu le nih cun ka aw an theih i ka hnu an zul. Cucaah Pathian aw a theih bal lomi zeitin lam in dah chawnh lai ti kha cu ka langhter lai lo tu zan ah. Pathian aw thei bal bak lomi cu Jesuh tuu an si lo caah si men lai. Ka tuu le nih cun ka aw an thei ti. Pathian nih a kan chawnh tikah phunphun um ko. Khem ahcun fiang te ka cawnpiak. Bible man zong in a kan chawnh khawh ko. Kan rel tikah a kan pemhter. Cu tong cu a kan chawnh ning phun khat si. Thawngṭha chimtu hna hmurka hmang zong in a kan chawnh khawh ko. Asilole kan family member pakhat khat hmang zong in kan nupi le maw, kan pasal le maw, kan fa le maw hmang zong in a kan chawnh khawh ko. Asilole na lungchung hrimhrim, na ruahnak hrimhrim zongah nangmah khua na ruat bantukin ruahnak pek zong in an chawnh khawh ko. Cucaah kan Pathian hi chawnh a duhtu, mi chawnh a duhtu Pathian a si. Dai tein biachim hmang loin um sawhsawhtu Pathian a si lo. Chawnh an duh tuk. Hallelujah! Mah ca na ngai ahcun an chawnh hrimhrim. Cu ve bantukin khattelei ah cheukhat cu Pathian aw an thei lo. Zeihme zeitin me an theih khawh lai? Ngaih pe an duh lo cu. Bawipa aw theih an duh lo cu. Cu pinah cheukhat cu Khrih tuu an si lo ca zong a si lai cu. Atu ka tu le cu ka aw an thei ka hnu an zulh a ti. Cucaah Thiang Thlarau nih a kan chawnhmi Pathian nih a kan chawnhmi hi na ngai i na zulh lengmang ahcun duhsah duhsah tein thleidan zia na rak thiam te ko lai. Ngakchia pawl bantukin an chuahka ahcun a nu a pa aw hi a cinken lo. Nain kumkhat hnu kumkhat kan fale an rak ṭhang tikah cun hrintu nu le pa aw an cinken cang. Si lo maw? Ni chiar tein a nu aw theih peng, ni chiar te a pa aw inn chungah theih peng caah kum li nga ru hrawng an von phan ahcun ka fa van ti ah hin e ka nu aw si, ka pa aw si an theih colh bantukin nang zong thlarau lamhruainak hnu ah na rak zulh lengmang a si ahcun a za tawk in na kal hlan ahcun puitling nu na von phan te lai i fawi tein Satan aw le Pathian aw thleidan zia na thiam te ve te ko lai. Cuticun thleidan zia kan thiam chinnak ding caah kan tuah a haumi cu thlarau in kan khah khawhnak ding caah kan tuah herhmi pawl cu Pathian kan bochan a hau. Amah Bawipa duhning in nun duhnak lungthin kan ngeih hau. Nun khawh le khawh lo cu chia phawt ti ko maw? Nun duhnak lungthin ka ti bia si. Phone zoh lengmang mi hi Bawipa nih duh lo ka caan tam tuk a lak. Zei santlai lo mi lawng te si. Cucaah ka zoh lem ti lai lo tiin timhlamnak sehchihnak lungthin na neih ahhin cu lungthin cu Bawipa ai lawm caah thluachuah an pek lai i zoh ti lonak luatnak damnak Bawipa nih an pek lai. Hallelujah! Nangmah nin naa timh hmasa a herh kan ti duhnak cu a si. Bawipa nawl ngaih ding in i tim cang usih. Zeidah a ka fial lai? Zeidah Bawipa duhnak si? Ka theih bak in ka tuah lai ti timhlamnak ngei in Timhcia in na um ahcun a tak tein seh Thiang Thlarau nih an bawmh hrimhrim te lai. An bawmh lai i lam an hruai hrimhrim lai. Nangmah duhnak mah le mah i hruai nun kha si loin Bawipa hruainak nun ka zulh lai nai ti tikah an, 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 an hruai taktak te ko lai. Cun zeizong vialte cungah lawmhnak bia chimh nun ngeih kan herh. Thlarau in kan khah lonak a ruang pakhat ah ai telmi cu Kawl holh cu a khen ngai. Jesu ti phuh lu re. Jesu kan to tu phiat ta phaya lu si bu. Bawipa dawtnak theih lomi fanu fapa sining a kan duhsak piak la tunai kan relmi ah hladawh in Bawipa thangṭhat u, pakhat le pakhat i chawn u ti. A zan khatnak zong cawni khat zan ah seh, cawni ni ah seh, tuchun kan relmi ah aw nem in ti lengmang mi hi a tel dakaw. Tuchun kan relmi zong ah khin nan lakah pakhat khan a tluk a si ahcun ti a thlarau deuhmi pawl nih khan an thilrit kha nan chang lai. Cutin nan tuah tikah nemnak in a ti. Hmurka i chawnh ning nem tein bianem chim dingah Bawipa nih a kan duhsak piak. Innchungkhar ah tuzan ihsin thawk in bianem, biaṭha, biathlum, dawtnak bia tampi chim hna usih. Cucu Bawipa nih duhmi a si. Efesa chung chimmi cu ruat sasai lo in chimmi hrut bia, bia dawh cah lo, bia ṭha lo a chimh hrimhrim nan chim lai lo te. Bia nan i chimh tikah, bia nan i ruah tikah Bawipa lawmhtertu bia nan chim lai i cun Efesa 4:29 cun midang ca i thluachuah van luhpitu biaṭha thluachuah bia tu nan chimh lai ti. Kan biachim zong i thlen ve cang hna usih. Hallelujah! Zeicaah kan dihlak in a re theimi, a bami, mah le thilrit cio phorhmi kan si cang caah vawlei nih a za tuk in harnak kan pek cang. Satan in a za tuk in a kan buai hnawh cang si lo maw? Pakhat le pakhat buai hnawh ti hna lo usih law damtertu si dingin biathlum, biadawh, biaṭha, bianem, awnem tein i chawn ve cang hna usih. Kha a tak tein kan pong ṭhum kha awnem te von chawn ta usih law tuzan cu e nai dawh khun e tiah von ti ta usih. Tuzan cu nai dawh khun e. Tha chiat hrimhrim hlah, Bawipa nih an bawmh lai tiah thluachuah von pek ta. Thachia hrimhrim hlah, Bawipa nih kan bawmh lai i teinak a kan pek lai. Hallelujah! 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 Bawipa lawmhnak bia pakhat le pakhat bia dawh in nan i chawn lai i thangṭhatnak hla in Bawipa nan thangṭhat lai i zeizong vialte caah lawmhnak bia chim u ti. Zeizong vialte caah lawmhnak bia chimh nun ngeih a herh. Zei ruangah tiah cun zeizong vialte hi kanmah ṭhatnak ruangah le kan tlak ruang i kan hmuhmi a um lo. Bawipa thawng in kan hmuhmi a si. Bawipa nih a kan pekmi lawngte a si caah cu Bawipa nih a kan pekmi Bawipa cung hmanh ah nai lawmh khawh lo ahcun phundang ka chimh lai. Pek ciami hmanh ah a lawmhzia na thiam lo ahcun zeitin hme thlarau khah ding in an pek chap khawh lai. Khakha a tawhfung si ka chim duhmi cu. Si lo maw? Bawipa nih thluachuah an pe maw? Pek. Thlarau in na khah rih lo hmanh ah khin a thlarau an pek cang. Fimnak in na khah rih lo zongah, thlarau ṭhawnnak in na khah rih lo zongah, thlarau na co cang i thluachuah an pek cang cu. Thluachuah an pek cangnak teti pakhat te ka von proof tuah lai. Atu na nunnak, atu minung ah na cangmi hi na nu na pa ruangah si lo. Satan in an sermi si lo. Pathian in an sermi a si. Na nu na pa an um ṭi caah nangmah hi na rak chuakmi minung ruahnak in cu a lo nain u le nau hna, nuva a um ṭimi paoh fa an nei hlei lo kaw. Bawipa nih minung ah ser ding in a timh i plan a um i cu Pathian tinhmi chungah kan i tel ruangah kan nu paw chungin kan rak chuakmi cu a si. Phayaga tingo lu phiak khuin pe da. Rian ka ṭuan ruangah keimah kut thazaang in ka hmuh tiah ruat hlah. Rian ṭuan khawhnak ding pum an pektu Pathian a si. Nunnak an pektu Pathian a si. Hallelujah! Cucaah thluachuah kan rel ahcun rel cawk lo thluachuah lawng te a si. Thluachuah a co tukmi fanu fapa le kan si hi. Kan i Laimi le bang cu tunai zongah pastor pa nih a van langhter ko hi. Pathian nih kan zaangfak i hi tluk in Laitlang thing le lung lakah zei saipio muaimiu ye man a ong min lomi tlangram ah sui le lungvar zong chuak lomi luyai bantuk ummi miphun kan rak si hlan lio ah kan pu le hna cu. Cu bantuk i luyai bantuk ummi miphun kha mirang hmang in Pathian in a kan kawl hi. Pathian nih a rak kan kawl hmasa. Hoi a tuanbia nan theih ko cu Khason le Lauro Rangoon i von thawkin Kawlrawn vialte lon riangmang i Halkha cu tluk lam hlapi an rak phan khawh hi. Accident si lo, Pathian tinhmi chungah a tel caah a si. Laimi hi Bawipa nih a kan kawlmi miphun kan si. Bawipa nih thluachuah a kan pekmi si. Hallelujah. Cucaah pei thluachuah a kan pek i Laitlang ah zeihmanh a chuak lo zongah kan fimthiamnak nih a tlin lo zongah pinya ye lei zongah chawva lei zongah chawva lei kan rum lo zongah Bawipa nih khua a kan khan piak i vawlei cung ram ṭha bik ah atu ah umnak nawl thluachuah an pek cang hi. Hihi Pathian nih a kan pekmi a si. Satan sin i si lo, hi Pathian sin i rami si. Pathian nih American ram ah kan phanter. Pathian nih kan sak lomi inn ṭha a kan umter. Pathian nih kan cin lomi, kan zual lomi saṭil sa thawthaw, an hrinsor thawthaw a kan eiter i Pathian nih kanmah nih kan cawh lomi lam ṭhapi a kan kalter. Pathian nih kanmah nih kan salomi mawṭaw ṭhaṭha a kan citter i khim te a kan umter i Kanaan ram i khuailipi le cawhnu luanmi Israel pawl an co bantukin atu ah Abraham, Isak, Jakob sinin bia a kammi cu Khrih thawngin nang le kei zong kan co ve. Hallelujah! Bawipa sunparnak vialte Bawipa nih co ko seh. Bawipa ṭhatnak ruangah a si. Taksa lei zongah Bawipa nih thluachuah a kan pek hi. Cu lawng hmanh a za rih lo. Thlarau ca zongah Bawipa nih thluachuah a kan pek. Nan theih cia ko lai ka zumhmi cu American kan phan hnu ah Pathian dawtnak, Pathian biathli biathuk kan theih chinchin hi. Cu lakah keimah zeihmanh si lomi pa, a hlan ah sual lengmang mi pa zong atu ah Pathian biathli biathuk tlawmpal te Bawipa nih a ka pemhter i a thawng cu chimtu dingah lam a ka hruai cuahmah cang. Cu lakah kaa tel, keimah lawng si lo, nan dihlak in nan tel dih hi. Hlan lio ah kan rak sual cio, Laitlang kan um lio ah cheu kan upa le bang cu Malaysia nan um lio ah US nan phan ka tiang man nan din nan ei rih ko hi. Nan zung nan hmawm rih ko hi. Nain cu tluk kan sual zongah khin kum saupi Bawipa nih lungsau takin an kan hngak i vel a kan ngeih i kan cungah dusa dusa te a kan thlen piak hi a kan dawt tuk ca i a kan pekmi thluachuah dakaw seh. A hal awk ma kan theih lo dakaw, a ruah awk ma kan theih lo nain Bawipa nih thluachuah a kan pek. A va ropui, a va lian ngan dah kan Pathian dawtnak. Hallelujah! Kut peknak in sunparnak pek ṭhan hna usih, kan Pathian min thangṭhat ko seh. Atu le bang cu Kawlram a buai i mi bawmtu, bawm khotu dingah Pathian nih kanmah le taw cu dollar ei khawhnak thluachuah kan pek hi. Kan rum tuk dakaw, u le nau kan rum tuk dakaw. Lai lei kan bawa le tu kan bawa kan ta ah cu kan rum tuk hi. Lai lei ah cun phanat siseh kedan ka ti lai maw, phanat a rawk man a hlawn kan sian lo dakaw. Thim silo le thir maw thit chawm in kan kan hruk ṭha. Kan hnipuan kan si a fah. Ei le din a chia. Kan umnak tangka lei zong a zei lei paoh te kan si a fak. Nain atu cu kan rum tuk cang. Hruk cawk lo hnipuan kan nei. Ei le din thawthaw Bawipa nih na duhmi paoh ei khawhnak an pek. Cu lawng ma si lo, nangmah ca lawng ma si lo, cingla rualchan le miharsa tiang bawmchan kho tu ding in a hlei luat, a hlei a lu a liam in Pathian nih an pek hi. Mi bawm khotu dirhmun tiang in Bawipa nih thluachuah an pek hi. Hoi zo biakinn ṭha ṭha pi Pathian nih an pek. Hruaitu ṭha ṭha, pastor ṭha ṭha an pek, thluachuah nan hoi hmuh ning cu. KLBC cu midang Khrihfabu nak hmanh in dakaw thluachuah nan hmuh deuh hi. Kan pawng ṭhumi kha lungtak tein thluachuah a co tukmi ka si tiah kha phorhlonnak in von chim tuah usih, ṭhatnak le phorhlonnak in thluachuah a co tukmi ka si. Kan si maw salo? Thluachuah kan co maw? Kan nau le mino hna siang nan kai tikah Bawipa nih American sianginn education academic ṭha ṭha cawn khawhnak an pek ko hi si lo maw? Tangka lei zong ah seh, technology lei zong ah seh, fimnak lei knowledge lei zong ah seh Bawipa nih an pek hi a lam kip in thluachuah a kan pek. Cucaah kan santlai tuk ruang le kan fel le kan zuam tuk ruang si lo, a vel thawng in a si. Hi tluk in kan cung i a kan dawt i hi tluk in a ṭhami hmanh ah kan pek ciami hmanh ah a lawmhzia kan thiam lo ahcun zeitin hme thlarau in a kan khahter khawh lai? A taktak le ngaingai ahcun kan co ciami thluachuah hmanh kha chim dih selaw rel cawk a si lo. A tam khawh ning cu. Tahchunhnak, na taksa pum in ka van thokpi tuah hmanh lai. Sam dawh te an pek. Bawipa, sam na ka pek ca kai lo. Sam ngei lomi an tampi vawlei cungah. Na sam dawh te mi nih an zoh tikah an hngar tuk hna. Takte si. Cun vawlei cungah mitcaw na chiat an um. Nang min hmuh khawhnak an pek. Rim theih khawh lomi pawl COVID virus ruangah maw taste theih khawh lomi ah ei le din phunphun teh khawhnak biachim khawhnak ka a kan pe. Kut le ke tlamtlinnak a kan pe. Damte pawngkal khawhnak a kan pek. Ngandamnak chungril vialte a kan pek hi. Pathian nih hi kan taksa pum kong pakhat hmanh ah lawmhnak bia chim ahcun chim cawk lo si. Bawipa mit na ka pek khuahmuh khuahmuh khawhnak na ka pek kai law. Aw theih khawhnak hna na ka pek ka law. Rimnim thawchuah khawhnak hnar na ka pek kai law. Biachim khawhnak ei le din khawhnak lei le ka na ka pek kai lawm. Cawlcangh khawhnak kut na ka pek kai lawm. Duhnak paoh kal khawhnak ke na ka pek. Ah, chim ah hin a dih lai lo. Kan pum hmanh ah khan dakaw chim ding a tam tuk cang hi. Cucaah tuzan ihsin thok in inn na ṭin lai i tuzan ihsin thawng thaizing na tho tikah zeizong vialte cungah lawmhnak bia chim cang. Coka na kal pah zongah chumhchuan pa zongah oh Bawipa chumh khawhnak ding cooker na ka pek kai lawm ti pah ko. Chumh khawhnak rawl facang na ka pek kai lawm tiah kheng ṭawl pah amin facang ṭawl pah zongah Bawipa thangṭhat khawh a si. Sa can cuahmah zongah Bawipa hi bantuk ei khawhnak sa na ka pek cah kai lawm. A nga maw nga lo? A nga to, a nga to. Chungkhar caah breakfast na von tuah piak, coffee na von ser pa, oh Bawipa, coffee tuah piak khawhnak ding ca tisa na ka pek, coffee na ka pek tiah na ka in chuak lo man na lung chungin khan zeizong kip caah kan Bawi Jesuh Khrih thawng kan Pathian cu thangṭhat u si law lawmnak bia chim hna u si tiah a kan cawnpiak. A fawi tukmi si. Hallelujah! Lawmnak bia na chimh deuhdeuh ah chimh ding tampi na nei chinchin te lai. Lungthin zawtnak an neihtertu a ruang ngan bik pakhatnak cu lawmnak bia na chim lo caah a si. Na nei ciami cung hmanh ah kaa lawm ti zia na hngalh lo caah na zaw chinchinnak a si. Na ngeimi cungah lawmhzia na hngalh lo tikah na ngei rih lomi kha na hngar i na hnahchuah i na co lomi na ngeih lomi kha he chet tiah ngeih khawh nai zuam lengmang tikah khakha hakaunak ti khawh si, khakha hnahchuahnak ti khawh si. Cu tikah cun hnahchuahnak nih ai tlaimi cu, hakaunak nih ai tlaimi cu zer ngeihnak a ra cang lai cu. Nan duhmi conak ding caah khan zer nan nei cang lai i nan lih cang lai, a phunphun nan hlen cang lai i phungthluk bia chungah hnahchuahnak hi cancer zawtnak bantuk a si tiah. Cancer zawtnak hi voi le khat a puang lo. Dusa dusa tein caan sau a rau hnu ahcun a donghnak ah a fak tukmi dam khawh lomi zawtnak ai cang hnu ah thi cang ko. Nan lung a dam lonak a ruang pawl zong cu, nan stress tuknak a ruang pawl zong cu, nan depress tuknak a ruang pawl cu hmuh ciami thluachuah man ah lawmnak bia chim zia na thiam lo hi a si. Pakhat tein phu ka von pek ṭhan tuah lai. Thi maw na duh nun ti selaw nun kan tu kan ti cu ko cu salo maw? Kha cu pakhat a ti cu zing fatin te ihkhun cungin na von tho in na mit na von au tikah damna an pek, nunna an pek. Lawm awk sama salo? Nangmah bantukin ihkhun cungin a rak tho ti lo i a thimi vawlei cungah an tampi. Zing fatin tein Nangmah dam te na tho bantuk in a tho ti lomi an um peng ti philh hlah. Cu pakhat te hmanh ah khin Bawipa kaa lawm ti ding a si cu. Kan von tho le cang kan phone tu kha kan lak cheukhat cu maw? Zei cakuat maw um lai maw? Salo le hmanthlak ka post mi ta hau nih na like tam a kan pek lai maw? Share tam lai maw ti hrawng hlah. Mi nin khan vel hlei in nai tlak tuk tiah tawun ya in na hei pekmi kha na von rel lai le um kai tlak tuk ka ti tiah. You are so cute nai dawh tuk an timi kha an vel hlei in an timi kha nai zum taktak in na cute lo na zia chiah le chia lo he cheukhat ka ti bia si. Vel hlei in tuahmi pawl kha dakaw nai lunghmui pi. Tlawmpal ah amai zara na hmanthlak phomi kha nai khiu tu an ti ti lo tikah na tha chia ziah ho ma comment a kan pek lo e. Cucaah tu sin thawk in zing fatite na thaw le cangka in na chawnh dingmi hi an dawt tukmi na Jesuh si hram ko seh. Good morning Jesuh ti thawk cang hna usih. Hallelujah. Damnak na ka pek ca kai lawm Jesuh ti thawk cang hna usih. Na nupi na chon hlan ah, na pasal na chon hlan ah, na unau na chon hlan ah, na boyfriend na girlfriend na chon hlan ah, na Jesuh kha chon hmasa cang. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Kan pawng ṭhumi vun chep Jesuh kha chon hmasa cang von te. Zei ruangah zan khuadei miku thaw tein ihnak thluachuah an pektu na Pathian pe si cu. Miku thaw te ihnak dinnak an pek hnu ah dam tein thawhṭhannak an kan pektu zong hodah a si? Pathian a si tiah Bible Salm chungah a chim ko cu. Cucaah na rak thawh khawhmi hi pungman bantukin normal, regular nun sawsawh bantukin tini le nauti a babe ti bantuk men a si lo. Bawipa nih an kilveng caah khan nunnak na ngeimi a si. Bawipa nih a za ti selaw na ihkhun cungah na nunnak an lakpiak khawh. Mah ruangah pei cu nunnak pakhat te kan von tho hmanh ah Bawipa kai lawm ti awk si cu. Cucaah pei minung tampi cu lawmhzia kan thiam lo, lawmhnak kan chim lo. Hi tluk in rel cawk lo thluachuah tam tak a kan pekmi cungah kan thangṭhat lo, lawmhnak bia kan chim lo caah kan lung a zaw chinchin. Pek ciami man ah na lawmh khawh lo ahcun zeitin me a lianngan tukmi powerful tukmi thlarau khahnak cu an pek khawh lai. Thil fate hmanh ah na lawmh khawh lo ahhin hi tluk a nganmi cu zeitin me an pek khawh lai. Atu na co ciami thluachuah hmanh ah na phorh kho lo hi na thei maw? Hi dirhmun na sim hmanh ah khan nai phorhlawt tuk. Hi dirhmun na si hmanh ah khan Pathian na philh cang cu. A ṭhawng tukmi, powerful tukmi Thiang Thlarau in pek ahcun Thlarau in khahter le bang cu na sau paw chin lai, na ning hngal chin lai, nai phorhlawt lai, nai uah tuk lai. Cuticun na nun rawkral le sungnak le a tla lai. Mah ruangah nu le pa u le nau thlarau khah nun na duh ahcun thil fate sin thok in zeizong vialte cungah lawmhnak bia chim cang hna usih. Lawmhnak bia kan chim ah kan chim deuhdeuh ah hin a kan chap deuhdeuh te lai. Atu hi Bawipa nih an bawmhmi thil thluachuah an pekmi thil a tam tuk tuk a tam tuk tuk. Cucaah thlarau in khah nan duh ahcun zeizong vialte caah tuzaan sin thok in a tak in lawmhnak bia chim cang hna usih. Cun kan nun tikah a tang mi kan chan chung vialte ah zeidah ka duh timi nakin Bawipa duhnak tu tlinter dingin Bawipa duh ningin nun dingin thinlung ram ah timhlamnak ngei ve cang hna usih. Keimah duh ning in ka kal cang lai ti si loin Bawipa duh ning in ka kal cang lai tiin sehchihnak lungthin na nei ahcun keimah lungduh ning ka nunnak ka hruai ti lai lo Bawipa ka hruai ning ka kal lai tiah na lungthin naa sersiam ahcun Thiang Thlarau nih lam an hruai hrimhrim lai. Cucu a bia a si. Hallelujah! Cucaah Thlarau khatlonak ruang cu kanmah tein kan i hruai caah a si. Lawmh kan hngalh lo caah a si. Pathian duhning nun kan i timh lo caah taksa duhnak lawng te kan zulh caah kan khah kho lo. Cu ve bantukin thlarau in kan khat khawhnak ding caah cun Bawipa duhning in ka nun ve cang lai tiah Bawipa ca lawng te khuaruat in Bawipa sunparnak caah Bawipa nawl ngaih ding in kan i timh lai i cuticun kan kal hlan lai i Bawipa bochan in thlacamnak he zeizong vialte cungah lawmnak thangṭhatnak ngei kan kal ṭi ahcun Khuaruahhar nikhat hnu nikhat, zarhkhat hnu zarhkhat, thlakhat hnu thlakhat na nunnak Bawipa nih thil fate cungah zumhawktlak na si caah thil nganpi an chap chinchin te lai. Hallelujah! Cucaah thlarau a ṭhawng tukmi, a lianngan tukmi Thiang Thlarau in khah na duh ahcun pek ciami a fate ah zumhawktlak tein teimak tein rak kal hlan phawt. Lawmnak bia chim. Cuticun kan kal hlan lai i Pathian biakamnak, Pathian tinhmi kan nunnak ah a tling lai. Voi le khat pin zan khat ah a si lo hmanh ah ani ni khat ah cun Bawipa tinhmi a tlin hrimhrim te lai i hi vawlei cungah Pathian sunparnak langhtertu Thiang Thlarau in a khah i Khrih muisam a kentu, Khrih lungput a ngeimi, Khrih nunzia ngei buin a nungmi ah na cang ve te ko lai. Siahcun kan dihlak in dir hna usih law worship hmai rak chuak u law thangṭhatnak hla kan sak lai.